Amasapen in tuni hitabang phat pha eipeh a Pathen kathangvah in, chukit le Pastor pu le houbung mite ho, nangho in jong hitabang phat mantam tah neipeh jal uvin, nangho jouse chunga jong Pakai minin kipa thu kahin phong in ahi. Tuni kei hi phat hin lo ding dan hi hung lamdang jep maithei, neina hethem uvin lang. Hiche hi keiho insung ahin na, kiha phon lou hela in het jeng thei ding u ahin. Pathen lungsetna jal in, Pathen in eikouna toh kilhon in, Delhi kahung lhun kar kum 10 le kum 1 ahung lhin nung hin, Pathen in nasatah in keiho insung jong phatthei eiboh uvin. Kum tampi lonely tah a husband and wife maimai hinkho a kichai tam kani tile, tua hi Pathen in kum 2 kah a hi mi jat khu eiphasah u ahi nahi, kum 2 kum 3 kah a. Pathen phatna hi alen in, Pathen mi lungsetna kidang in, hichu hi intin. Chukit jongle, hiche hi themkhat ministry introduction kahin bol ding hi intin na. Aban teng le akichai lam teng le Pathen thu a chomcha phat inei u le akihoulim diu. Hichu kei hin kigon dan ahin. Abana chu ga tol leu hen, keiho Indian eiho in, hiche Muslim ho lah a itoh dan u themkhat ilungthim uva, a picture ikoi diuva kadeisah chu chu ve leu chun, Delhi sunga hi Muslim ho population ichan gei ham ti pa hi kichen tah imu diu ahi nahi. Eiho hin tu le tu hin North Delhi a mission station inei uvin, South a inei uvin, South West a inei uvin ahi. Station mun thum a inei uvin, hiche mun thum a hi, hiche Muslim ho lah a itoh uvin ahi. Muslim iti teng le, Indian Muslim ho hi kihon neighboring, neighbor kati, neighbor ministry kati uvin Indian Muslim ho hi. Khat ho, refugee ho, Afghanistan ho, tin Afghan refugee tin separate in kakhen uvin na. Hiche amaho lah a hin Indian Muslim toh, hiche Afghan refugee ho hi chengkhom ahi jeh uva hi. Hiche foreigner ho seh seh focus sanga chu India ho jong hi touch bol in apha e tia chu, amaho lah a hi, Indian toh hiche Afghan refugee ho lah a hi Pathen na ihin toh nau, themkhat a location, a population che dan pa chu iga het u katahlang hi. Hiche census hi 2011 census ahin, hiche number hi tuni in vang chu gadih talou maithei ahi nahi. Isei nom u het diuva poimo chu ahile, Muslim ho lah a hi Pathen natong alhom mama in, eiho hin amaho lah a itoh u hijeh uvin advantage la utin, hiche ho ding khun na, ajo khamkham in Pakai a dingin pan la leu hen ti chu ihet thei diu deina sah kahin tahlang hi intin. Aban slide hung che leu chun, hiche hi Christmas kum 10 jouva hi Christmas, Pathen thu a Christmas dihtah kahin mankhom nau, hiche ho hi ahung hitan ahi. Masang chun Christmas kana mang jeh uvin chapang ho toh, hichu children program ti tabang ahi, ahin tu vanga hi believer jong aum tauvin, baptize chang believer jong inei uvin, baptize chan nailou vanga believer iti uvin na. Pathen thu isei nauva, atahsan uva, apom nung uva hi, amaho hi seekers kati uvin, seekers in kamin vo uvin. Amaho seekers ho hi Pathen tahsan chu ahi uvin, ahivanga convert hi nailou ahin ne. Baptize la nailou, amaho believer toh seekers ho toh hin Pathen thu hi phatecha a Christmas kana man thei u ahitan ahi. Christmas man hi, Christmas season hi opportunity lentah contact ahilouleh neighboring ho ahung uva na, Pathen thu amaho jah a iphonjal nau nikho phatah program khat jong ahi nahi. Abana chu veleu hen. Hiche report hi alhangpi a hiche ka report hi fourth quarter report na, tabanga kahin gon ahin, ajeh chu tua hi eiho hi March hitauvin. One financial year kichai bei ding hita jeh chun na. Kichai, March kichai na hijongle, hiche fourth quarterly report diu kahin pe ahin. Hiche hi January sunga chun ipi nabol uvem ti ahile hiche hi na. Tilak Nagar New Year kaman u ahi hiche khu. Happy New Year kabolna uva hin Youth for Christ ti Indian band ho kakou uvin, amaho toh chun hiche Muslim ho toh in Christmas nomtah in kanamang uvin, Pathen thu jong hangsan tah in Muslim ho lah a ana phongdoh thei uvin ahi. Abana chu gache leu hen. Hiche hi Wazirabad ahin ahi. North lang ahin, North Delhi. Amaho khu ve leu chun, amaho khu Pathen ana hou diu nam, amel vang navet jing vang nahet jing thei diu ahin ahi. Ahivanga, amaho khun, eiho ihi phot phot nau le, ithusei u angai u ahin ahi. Midang vang chun Pathen thu amaho koma gasei le na, angai lou diu ahin, eiho hin, amaho koma khu Pathen thu isei uva. Chukit chun amaho jong angai ji uva. Amaho in jong question ihin bol ji uva, question ho chu eiho jong clarify kibol ji ahin ahi. Chu hi na, abana. Hiche hi Wazirabad Mission Station a khun, alhangpi a contact and seeker ho na, Pathen thu a connect in hipi ho, Pathen thu a lunglutna neita ho, amaho contact and seeker ho dinga hin tailoring course, certificate course kahong uvin. Course khat hi lha nga kapeh uvin, hichea hin mi thah thah kum khat le nalhom pen in mi 60 ti vel ho training kape ji uvin. Hiche training kapeh ho hi batch khat akichai ahile, mi thah hi invite kabol ji uva. Mi thah ho hi, eiho dinga new contact, new person, ahinkhoa Pathen thu jakha nailou. Na, Christian ho, hou lamkai ho toh jong communication neilou. A session, a batch a hi, hiche tailoring project a kona hi, hiche Muslim numei ho na, amaho koma khu Pathen thu ini phondoh jiu ahin ahi. Abana, hiche hi one day believer revival program kana gong uvin, lhalui cha hin na. Tua hin Tamil ho khat toh, eiho DLM a Pastor Hengam ama hi, amani hi thusei dingin kana goi jin. Kei chu hile, kaboi behseh jeh chun program chu coordinate kabol a, kagon a, asei dinga hi mi kana goi ahi na. Hiche hi, hiche jong hi lolhing tah in kana chai thei uvin, kum 10 jouva hi Believer Revival Program ihin man thei u ahi dan ahi. Pathen loupina chang hen lang. Hiche Believer Program iman nauva hin seekers ho na, baptize chang nailou, adeh a Pathen tahsan ta, Pathen houna a, kikhopna a hung jao thei ta, Bible study class a hung jao thei ta, amaho chu Pathen thu a, akhenna ding u le, apilhin theina ding uva chu, hiche program kana gon u ahin ahi. Abana, hiche hi kakhen nung uva group session ahin, hichea hin, hiche revival program a hin mi jouse vang chu apang tapon. Hijongle anukhah lang sese, achil sese, lim kahung kilah u ahi. Mi kimkhat chu lim a kilah nom lou ahin, ahi na. Hiche chu hin tin abana. Hiche hi 25, 26 a Pathen thu isei nauva i progress u khat ahin tin na. Annual tabang type ma progress ahin, 26, 27 a dinga khun target kinei ho, khun chang khu, hichu khu target kinei hi. 26, 27 kum sunga hi baptism, new baptism hi mi 10 chu kadalou ahin ahi. Seekers hi mi 50, seekers ho hi mi 50 kadalou ahin, chukit le alhom pen a hi mi 100 new contacts na, Pathen thu jakha nailou, mi thah, mi 100 ho koma hi Pathen thu lhangsap ding ti ahin. Alhangpi a generally a hin media hita hen lang, literature hita hen lang, outreach jongle minimum 1000. Mi 1000 ho koma hi Pathen thu phonjal ding. 1000 lah chu Pathen thu isei a le mi 100 khu i contact song hi ding na. Mi 100 i contact ahile mi 1000 lah Pathen thu mi 500 contact hung hi thei le, 500 lah chu 50 seeker hung le, 50 lah chu mi 10 baptism pe thei ding ti pa hi kigon a, igon dungjuia taona kimang ahin, eiho jong prayer partner ihi jeh uva taona a ina pan theina diuva jeh kahin highlight ahin ahi. Aban um nalai am, um ta hin, hiche hi themkhat ministry ngaichat. Fellowship church tabang kanei tauvin kihong khu, believer lhomcha kahi vang uvin. Fellowship Sunday ni pung 4 le pung 6 kikah hin kamang ji uvin. Alhangpi a kei chulai kahung ji theina lou hi, i time u hi themkhat kolai ahi jeh in na. Tuni jong hi kei ka um talou ding jeh in, program chu kana vachon tauvin. Ajeh chu katohkhompi ho mi jat khat jong Bangalore langa program a ding ana chedoh um jin na. Kahin vachon tauvin. Chua hin, believer seekers baptize chang dinga, tu dinmun a got thei a um hi mi nga um in ahi. Na, Muslim ho, Indian mi hilou, amaho Afghanistan Muslim ho. Numei pasal kigong mi nga inei uvin ahi. Amin cheh vang chu kahin tahdoh pon, keiho IM a khun min kajih teng le ama jih uvin. Hiche very sensitive ahi jeh in min ho hi tahdoh jeh angaipoi eiti uvin na. Hia chu min kahin tahdoh lou ahin. Chukit le Good Friday toh Easter Sunday ihon ipi Palm Sunday iti uvem, hiche jong hi nasatah in kigotna kanei uvin tukum a dingin na. Hiche jong alolhin theina ding nasatah in taona inei utin. Evangelist hi believer ho le contact seeker ho suhhatna ding hin hiche Afghanistan ho believer ho khat hi evangelist in kigoi le ti hi kana ngaichat mama khat ahi toh kilhonin keiho IM a hin propose kana bol le foreigner ho chu ipi ti worker kigoi thei ding hi ponte, sensitive case um e ati uvin na. Hichun approve ana bol jou pouvin. Koi tabang Pathen houpina chang a um ama locally a ken evangelist khat goi nge ti le Afghan Muslim Ministry a dinga welcome ahi e, chutoh hin tao prayer concern a kanei u ahin. A last a hin keiho fellowship mun khu asa in, tahsan hung kipan ding ahi tan. AC jong kangai tho uvin na. Ajeh tunia kasei lou le aseina ding mun umlou ahin ahi. Nangho hi keiho a dinga ka right hand nahi jeh uva na kasei in ahi. Iham khat tin business dan in gear hih uvin lang. Hijeh chun Pathen phatecha houkhompi a, Bible study hoitah a ilahpi thei a, ikhatna ding hin AC um thei le ngaichat um mama jeng in na. Taona nei ute, hiche ngaichat ho hi. Mihem hijeh a poimo a kikoi ahipon, hijongle fellowship concern na, miho phatecha comfort tah a hung uva, Pathen thu a lungmong tah a tong thei diu pa ngaito, ngaikhohna jal a chu AC khat kinei thei le ti hi kangaichat u ahi ne. Hicham lam tah a ministry concern kahin sei chan chu hi intin. Phat tampi kanei nalai in, kei hin phat thu katham sei ji pon na. Chomcha, kei chun 10, 15 minutes sei ding ham kati le langa khun 20 minutes lang kanei nalai jin. Kasimsa, masanga ka, jong chun lai kana seisa, kasimsa hita jongle tuni hin Pathen thu a chomcha keima hinkho toh na, kitoh, keima experience toh kitoh in Pathen thu a chomcha ina kihoulimna ding uva chun, ina ja song le Solchah bung 1 na, chulang chu kahin sim nom in ahi. Gupna chun hin simsuh inge kati. Hichun amaho ahung kikhom un ajah a, Pakai, tua hi Israel te gam nakiledohsah kit ding ham, tin adong ui. Chuin aman ajah uva apan, achamchama athuneina angaito a agot phat le, nikho chu nangho het ding dol ahipoi. Amavang, Lhagao Theng nachung uva ahung lhun teng le, nanghon thahat nanei ding u. Chule, nangho Jerusalem jong, Judea gam le Sungsi le Samaria chule leiset chung gam jouse kolmang geiya kathu hettohsah a napan ding u ahi. Pathen loupina chang tahen. Chua kasei nom pen chu kathu hettohsah a napan diu ahi ti pa hi, tuni in chomcha kihou diuvin kanom in ahi. Taona khat hin nei nge ong le. Pakai, kakipah e, nalungsetna tuni chanin kachangin, kahinkho a hin Pakai, naphatna ho hi, nei lungsetna le nei ngailutna ho akidang mama in, alen mama in, tuni in jong hiche lai mun a hin, kasopi, ka u kanao, natahsan chate toh hin, phat man tamtah kamang thei jin, hijeh chun hiti phat kachan hi nangma loupina ahi theina ding le, Pakai kasopi mi hijahna dinga machalpi thei ahina dingin phat chomcha kalah ding ti ho hi, nangma aphongdoh ahung panga, kabonchau lungthim a nangma nei houlimpi ding uvin tin, napanpi ngai kataovin, kaphat ho jouse nakhut a lhandoh in Nazareth Jesu min in kataovin ahi. Amen. Chua hin, Muslim ho in jong hiche hi tax hi nasatah in achehpi uvin. Muslim ho tahsan dungjuia chun, lungmonsah Lhagao Theng, peace, comforter, kahin solpeh ding nahi e atin Jesu Christa in seijuite ho koma ana sei hi Muslim ho in hiche Prophet Muhammad a khu akisim u ahin ahi. Ajeh chu Jesu Christa ache nunga hi Prophet Muhammad hin revelation amu a, Pathen a kona revelation changa. Chutah a chu amaho hi, revelation lah ding anunung pen, avaigei pen, Jesu Christa in ana vailhah peace na, lungmonsah Lhagao Theng kahin peh diu nahi ati pa chu hiche Prophet Muhammad ahi tin atahsan jong um uvin ahi na. Hia chu, tunia hiche text chu hi tham kahin sim khat khat ahin ahi. Alhangpi a chun witness tin na sappao a hettohsah atin ahi. Ahile tunia hi Jesu Christan eiho jouse chunga adei pen le expect angaichat sang pen ipi ham atile hiche hi ahin ahi. Hettohsah ipan diu pa ahin ahi. Ahile hiche hettohsah a ipan diu ahi Jesu Christa koi ham ti pa hi kichen tah a ihet lou ahile Jesu Christa chu koi ham tia mi koma kisei thei lou ahin ahi. Athengsel a sei dinga chu, keiho hin Bible history hi study kabol uva, miho koma kasei u ahipon ahin ahi. Alhangpi a kasei uva, mi koma kaha sei thupi pen u hi. Jesu Christa a kona chu eima hinkho pa hi iti transformation ana um a na. Ahile eima in Jesu Christa chu ichan geiya hetna kinei a, tahsanna kinei a. Ama dinga chu hinkho phal ngam a sacrifice kibol ham. Itahsanna pa chu ichan geiya strong ham ti pa khu, hiche pa khu, alhangpi a pinpoint a kinei a, mi koma kisei in ahi. Ahi chu min ihin nilkel teng jongle, ihet khat ahi a chu, a defense ding dan jong kihe ahi na. Katohkhompi ho hi, a Tamil ho ngen ahiuvin, Manipur thu kasei u le, kei sangin Manipur thu ahin hejo ji uvin. Tulai hin atahtah na. Mi kimkhat chun muhnal mana, seithem mana, ahilouleh thil sangtah jilna nei mana hi, hiche hettohsa hi mo pan theilou ahi. Athupi pen chu, tunia hi eiho jouse chunga Pathen angaichat chu, Jesu Christa ama hettohsa ipan diu hi athupi pen ahi na. Muslim ho lah a thu kasei tengle chun, nangma Christian nahi khat angaipoi, Jesu Christa nung najui phot le kati. Christian nahi, Christian min pa chu kituh khal khal hijongle chun, Jesu Christa chu nahinkhoa nanei a, Jesu Christa nung najui le, Muslim in umdan in kati ahi. Namin jong khel angaipoi, na culture jong imacha khel angaipoi, natahsanna na faith pa chu na, hichu um ahi kati chu. Kei hi athengtheng a sei dinga, khatvei vei le kei le kei kagel jin. Ahamlou kahi em kati le la, sei ding ahetna kahet jin, manlou tampi kaseidoh jin a. Kajinun, kaloinun eijat dan ga kisei tadi le. Ahile sei ding tampi he em ti le la, ipoimo teng le thil khat sei le chu hung bol le ti le, nakihet, nahet ham, het lou ham eiti jiu na. Kamihina hi mi muhthem kahilou. Mi muhnal kahilou. Ahivanga chu Christa hettohsa a kapanna thei hi ipi ham tile, keima jong kahinkhoa kichen tahna kanei khat ahi jeh chu, Jesu Christa chu ama hi huhhingpu ahin, ama chu Pathen ahin, prophet jong ahin, mihem jong ahin, ama jal a chu Pathen a dinga eiho cha hina min chu min loupi chang ihiuve ti pa hi miho lah a hangsan tah a kasei ngam ahi chu. Tunin, eiho jousen jong, Jesu Christa ihetchet lou uva ahile, hiche Christa in, kahettohsah in, Judea gam a, Samaria gam a, vannoi leiset kol ning li geiya, hiche, kahettohsah in gapangin, kipana thupha hi gaphongin, ti, kipana thupha chu ipi ham. Bible pumpi khatvei vei le, one word na kasei ding ahile, word kiti, thu, Pathen thu kiti hi, one translate kabol ji teng le, Pathen thu kiti, Jesu Christa hi thu ahi. Na, Pathen thu ahi kati chu. Ahi chu Jesu Christa hi apumpi a huhhingna hi chu. Lungsetna, ngailutna, ahilouleh, huhhingna, chonset ngaidamna, mihem a um, kona umlou. Jouse chu Jesu Christa a um ahi, hiche thu, Pathen thu ahi. John lama chun. Athu chu tahsa phe ahung soh in ilah uva ahung cheng tai kiti chu. Ana Jesu Christa hi chu. Muslim ho jong khun thu iti teng le, Pathen chu thu ahi tia tahsan u chu na. Pathen chu thu ahi tia tahsan uva. Ahivanga Jesu Christa thu a pom lou u chu. Hia chu Jesu Christa thu a pom theina ding uva chu eima tahsan dung hile Pathen Bible a kona hi pet kipansa a mi kihil thei ahi na. Tunin eiho jouse jong Christa a dinga lhendoh ihi nau toh kilhona kadeisah khat chu ahile, Christa hi ichan gei a ihettoh uvem? Ama hettohsah a pang dinga qualify ihi nauvam, ihi lou ham? Tukum sunga hin thu ka insunga hoilai hoilai kasei tamna pen khat a chu, eiho choice na. I choice pau, eiho i choose pau hi, eiho i destiny u hi ding ahi. Jan hi chun Circuit Prayer Cell te hon chomkhat tilkhouna ding eikouna uva kasei khat chu ahile na. Tulai khang eiho khang jong hi Adam le Eve chu Eden Garden a ana um in, eihon thil piam khat gamla tamtam igel uve kati chu. Ahin tulai eiho khang jong hi Eden Garden a Adam le Eve tabang a, hing tabang banga chu ihiuve kati chu. Ahi chu Pathen in eiho choice kisemna ding u na right eipeh u chu. Eiho ithanopna lam lam uva che thei ding ahi Pathen in independent a right eipeh u chu. Will na eipeh u ahi chu. Hiche pa hi eihon misuse ibol uva ahile themmo ichan diu. Ijahtoh uva ahile tonsot a ihinpi diu ahi. Chu hi intin. Christa a hettohsah a ipan theina ding u ahin, lam khat seh seh aumpoi, missionary seh seh hi khel angaipoi. Pathen in mihem hi manchah dan chom chom in amang e na. Mi kimkhat chu Pathen in burden anei toh kilhon in missionary ahung hi in, pastor reverend ahung hi in ahi. Suddenly a mitphat lou kah pastor reverend missionary hilou ahin ahi. Asung langa background saupi um ahin ahi. Amaho chu achom ahitan. Eiho, mi kimkhat dinga chu Pathen a gamla a dinga, gamla, ina kona gamla a che a, cross cultural a hettohsah a pang dinga mi alhen aum in ahi. Anai a, insung dinga, houbung sunga, khosunga dinga, Pathen in mi amanchah jong aum in ahi. Ajeh chu, missionary a che ho seh seh chu, Christa in alhendoh hettohsah tina ahi tapon na. Ina um ho jong, kholai a um ho jong, houbung a um ho jong. Lam chom chom a Pathen aman thei, aman thei ahi. Example a Sunday school inei uvin na. Ahilou le lasa them imu uvin. Ahilou le taona lama fasting prayer lama imu uvin. Ahilou le ipi ham. Activities jat chom chom tahsan sa khat ina dol activities jat chom chom u ahi. Mihem jat chom chom, burden chom chom anei a, commitment chom chom anei uva. Bible sim a khut a jih chai ding loina. Hitia commitment chom chom inei u ahi. Hiche jouse hi, i umna cheh uva, Jesu Christa a dinga hettohsah i pan thei u ahi. Jesu Christa a dinga hettohsah i panna thei diu chu, Jesu Christa koi ham ti kichen tah i het diu ahi. Solchah Paul in Jesu Christa chu toh kei hi thi tha kahi tai ti na, ahet chet dan dan chu. Cross a chu khetbeh tha kahi tai ti chu. Hitobang khop ma chu eiho jong Jesu Christa chu eiho dinga koi ham ti het teng uleh, ama toh i thi tha diu, ama hettohsah i pan diu ahi. Keiho Afghan Fellowship ho lah chun kasei in discipline kaha sei in. Tahsan cha khat nahi na dol a, na discipline pa chu itobang a na maintain nam na. Discipline hoitah Christa khat, believer khat nahung hi nunga, discipline hoitah na maintain a nahi leh, ken appoint kahin bol lou ding nahi, Pathen in thil khat ama loupina dinga, thil khat a manchah dinga appoint nahin bol ding ahi kati chu. Christa i hettoh uva, ama dinga chu, ama nundan, ama chondan toh kitoh a hinkho i man phat phat nau leh na. Pathen in ama hettohsah a chu eiman diu ahi. Jan hin Circuit Prayer Cell a kasei khat chu, insung khat na mi khat hi Christa hettohsah a pan ahileh, a insung pumpi chu huhhinga um ding ahi. A insung pumpi chu phatthei chang ding ahi kati chu. Keiho insunga jong hin, masang chun kavaicha uve, na, hetna chihna sang kanei ka um pouve, lekha them ka um pouve. Ahivangin ka u Hesei ama hi, leiset mihem hina a focus, a vision, jouse chu sacrifice ahin bol a, Pathen natong dinga ahung kipehdoh a, Bible ahin jil a, thil ahin mu phat chun ama hin, insung mite hi, eihin hil tauvin ahi. Pathen thupi dan, Pathen loupi dan, ahilou le mo hin hin theilou ihi dan pa ahin vale. Ama mi khat seh seh chu ka insung pumpi hi revival, educated kahiu ahi chu. Chutni chung chona ka insung pumpi Pathen phatthei eiboh chu. Ahin, tu khangthah te ho, chate ho, ka chate ho, ka tute a lang ho kisei le, amaho vang khu, ipi hinkho aman ding ho kasei thei tapon ahi. Ka gollhan lai chun, kingolsah tah a panna beiya kum 100 hin sangin, nikhat seh seh Pathen deitah hinkho kimang lang kithi le kanom jo a kani ti ji chu. Tulai hin ka gam, ka insung uva khun drugs addict aumin na, insung uva khun, amaho koma kasei thupi pen hi. Drugs naneh a, ju nadon a, kum sot tah nahin sangin, nahinkho hi sacrifice bol leng Pathen a dingin, lhakhat nahin jongle aman tam e kati chu. Hiche jouse hi ipi ham, mihem khat chu Christa toh akihettoh, akihetchil ding pa chu apoimo dan pa chu na. Christa toh akihetchil tenga, akikamat dat chat teng le, lhakhat hing ding pa chu Pathen in kum tampi ahinsah thei chu. Hezekiah bang chu na. Hiche na hinkho apoimo dan chu. Ipi a chu tunia hi chomlam tah kahin sei ham itile, kahinkho a kei jong hi mi mong lang mol jong leng, Christa a dinga kahinkho kaphal theng nia pat tuni chana aman Pathen manchah le Pathen lhonpi kachan hi kalung alhai mama jeng in ahi. Keima gel dan hile businessman kahi ding, America na kache ding, Malaysia kache ding, mi hausa kahi ding, gari man tamtam katol ding, kati chu na. Ahivanga kei lunggel a kana che pon, Pathen eikouna pa hi, chujoh kana lhen joh ahi na. Foreign che dinga passport kana kisem a, visa kana dal lai ta a, missionary a dinga application kana bol chu, respond ahin bol chet nau le, langkhat a gon jouse chu, naho hi, ama extra dinga kagon maimai nahi ven, cancel kati a, missionary a dinga kalson hitan ahi. Tuni chan geiya, missionary kalson hi kum 12 lang ahung lhing tan, 13 lang ahung lhing tan, ahivangin kakisih pon in ahi. Mi bangin nei le gou kanei pon, mi hausa kahi pon, ahivangin kalung alhai in, kakipah in, na, ajeh chu kahinkho a dinga ken, kakilhen pen. Kahinkho a dinga kahetchet pen, kamuchen pen, Christa kakilhen a, ama dinga chu kahinkho kana phal theng ahi. Hijeh a chu tuni chana hi, Pakai mina eiho jouse jong kihet nauva, na jong Pakai lenggam a dinga na jong itoh khom un ahi. Masang chun Muslim ho koma hi, Muslim ho tahsan kachanna dinga hin joh in, U Len in ahin sei tan, kum 10 lang hung lut ahin ahi. Masanga chun, kathusei ngai ding koima ana um pon, kathusei ngai mala lah chu, eithat ding, eiman ding joh ana tam jiuvin ahi. Ahin, kum 10 jouvin, Pathen in, miho chu ahin sunem in, alungchang u ahin sunem in kei a dinga, alungchang u sungchang tabang chu, phe vo nem deh bang ahin sunem a. Kei toh kimuto teng ule, amaho koma chu ken Pathen thu kadeitah kasei thei ahitan ahi. Pathen loupina chang hen na. Masanga chu husband and wife lonely tah a opportunity tampi kana nei ahin. Chulai chun tulai a fellowship, believer, seeker chu nei lang, kana tin kalunga kana gel jin. Ahile tua insunga jong Pathen in cha le naote eipeh le insung jong happy and busy kahung hitan, ministry lama jong hatah in kahung busy ta, ani nin kahung busy khom tan le, khatvei le kaloi hon, IM a katoh khompi, MG Daniel ho, Luke Titus hon, ani tao tao uva ta chu, problem na kitaodoh ahitai ti na. Problem na kitaodoh ahitai ti. Ahivang kakipah thotho. Kei chu na, Pathen in aphatcha eipeh chu kakipapi. Ijakai Pathen eilhonpina jeh a thil jouse hung thei ahi e. Thil jouse kahinkhoa thil hung lhung jouse hi by mistake ahipoi. Pathen in aban abana kei chunga lhung dinga agon ho ahin lhunsah jeh in kakipapi ahi. Kum hiti chan, nam chom, vai chom, pao chom, culture chom lah a Pathen na kahin toh hi vangpha kisa in, kalung alhai in, kakipah in, kanu koma kasei in, kanu khun mingol eiti jeh in, America na chen lang un nakou petpet in, inchen kisem tang ati jeh in. He nu, tua kanatoh hi, service lah a, service lenpen, ahoipen ahi. Hiche val a hoi ding service kamu poi kati jin. Tulang koiman jong, hiche lang thu kakoma sei ging tapon ahi. Pathen loupina dinga chomcha kihoulim nau hichan chu hin tin, seikhel a mala kingaidam u tin, isei jouse u Pathen in, eiho jouse a dingin phatthei boh peh tahen, kakipah e.